Mulle meeldib Järvamaa, sest siin oleme kõige hea keskel. Kus me praegu oleme? Me oleme praegu Väätsa vallas, Paide ja Türi vahel ja me oleme selliste vanade iidsete tali- ja suveteede ristumispaigas. Miks on Väätsa vallas hea elada? Väätsa vallas on võib-olla esiteks sellepärast hea elada, et meil on Eestiga võrreldes keskmisest rohkem noori inimesi ja lapsi. Ja seda on ka Väätsa valla, kui Väätsa vallas ringi käia, siis seda on ka igal pool näha, et meil on mäguväljakud, meil on väga vägev rularamp, meil on selline kaasaegne mõisakool, kus toimub digiõppe ja selline nooruslik seltskond. Mis sul endale Järvamaa juures kõige rohkem meeldib? Järvamaa juures Väätsa vald. Ja kui Väätsa valla peale mõelda, siis lisaks sellele, mis siin nooruslikku ja toredat on ja sellist harjumuspärast, mida kõik inimesed kindlasti tahavad. Meil on näiteks Eesti jalgrattamuuseum. Seal on sellised sajandi vanused jalgrattad ja see on selline jalgrattamuuseum, kus ei ole jalgratas lihtsalt väljapanemiseks, vaid teatud puhkudel on võimalik nende vanade jalgratastega ka mööda Väätsat ringi sõita. Miks võiks siia elama tulla? No, kui sulle lisaks korrast teedele ja puhtale ja mõnusele loodusele, toredatele inimestele meeldib selline sisu, mis ühel omavalitsusel olla saab. Meil on vallas kirjutamata reegleid, et kui inimestel tulevad mingid head ideed, et siis vald tuleb sellel alati kaasa. Et ainult selle küsimus, et tulastu vallama jooksis sisse ja teeme ära. Keda te veel siia elama ootate? Me ootame kõiki neid inimesi, kellele meeldib vaikus ja rahu. Kes hindavad loodust, kellele meeldib see, et kõik asjad on maapiirkonnas, aga käe jala juures poed, linnad, rautaühendus, järv ja kõik sinna juurde kuuluv.